Paus biru adalah hewan terbesar yang pernah hidup di planet ini. Bahkan lebih besar dari dinosaurus apapun. Jantung paus biru bisa seukuran motor. Dan detaknya bisa terdengar dari jarak hampir 3 kilometer di bawah air. Meski ukurannya raksasa, paus biru cuma makan hewan kecil bernama krill. Tapi, paus biru bisa melahap sampai 4 ton dalam sehari. Dan suara paus biru adalah suara terkeras di lautan. Bisa terdengar ratusan kilometer jauhnya. Raksasa lembut ini benar-benar keajaiban bumi.